Buenas. Buenas, buenas. Este, si, si cosa decisión del majority, okay lang nyo. Si el tadudayo, si acaba de este, el decisión, cosa hace, si habla sorry, cosa pansina, baka otra también gente man-file case. Oo, ese yo tan worried. Primero, pido thank you con vosotros. Democracia kita. Yan, share vosotros, cosa vosotros. For a while. Poco largo yung mga kwento, dale. Sí, sí, sí. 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 Okay. Usually, usually, on the otra anda, taliba yo este. Onde anda yo, taliba yo este. Yan, discourage yan nyo, kay si Kim, ya tenta conmigo na Manila. Oo, kasama pa si Liba, Liba, karga. So, kando tala kami dos na na pork barrel ang protest, tasigitin kami, mayroon yung abda kung Kim na tang kontra to. Kini era kita bandera tamen ang bulaw. Takarga. Na pero aquel day, kando sucede, taliba yung este, según si Honorable Cabato, anes anes lang kita. El issue, kay tiene aquel dialogue, kinamanoy, o on. So, ang sina se sucede, ese, este bandera talibayo, hindi este para insulto, ya pa siya lang makako, in any way, shape, or manner. Este, 27 años yo de maestro, yo sa si plaque ceremony. Sino man na gente, kaya colonel, alto rango, tanda conmigo habla. Sir, thank you ka, sir. Sinuay to ka namon. Tape kayo. Sindi andaman attend el plaque ceremony. Demon tata. At na hapon, tagrita. El tupar el bandera na chera. El primer palabra, ya habla yo que na City Council. El, por, el display del bandera, pati si ara. Ese, uno, hindi na niyong ta-insulta kung vosotros, no, ng rabia. El word, yali kayo kilate, kay chairman nyo na, na education, talatamin nyo na City Hall, junto kami kanda mambeng, sabi ma'am talame kumigo, yali kayo kilate, yali kayo anda, justo kayo el pute adita sale, justo ko el bandera tatansina, no lang vosotros rabia. Hindi kel, el ansina tro, arriba kitro, el pansina tos, no? No, no lang kita rabia, si mucho manabata, bla, tingan sina ka. Mio grade na teneo, 65 na grammar. Pero, este tro, este tos, mira ba so na puti, pansina kel. Ya habla yung, mira vosotros el incidente. Si anda vosotros, ahora mismo, anda vosotros na tumaka, ese area pa ka Santa Maria, tadi la helicopter, bira y bira, bira y bira, hasta de noche, dos helicopter, bira y bira. Nakal dia, aquí nakawa-kawa, sabi vosotros, ya era bomba. Después ya kui, una hora after la guerra bomba, tayo arriba del hood, del jeep, Na costa de mi bandera. May kanyo-kanyon. Tadala na nyo moral support. Pati dadala nila kanila, kaya no kita miedo kinasambuanga. Yan iba si bandera aki, tan represent Philippine, tan represent Zamboanga City, tan represent unido kita, solid kita mga konsehal. Tan represent siya. Your Honor, aquel yamla tu no lang rambia, hindi to attende, yanda yo attende. Yamla yo con el task force Zamboanga, yamla di kumiko, I know you. Yamla yo con el direct tayo. Abay, Colonel direct, direct already. I told him, Alana Max, Colonel, we will not let you die alone, the task force Zamboanga. You take care of the 7-kilometer radius. We will take care of the barangay. Just return the arm of the barangay. Abrayo, do you want to meet all the barangay chairman? Abra, yes, when? Abi, the earliest possible time. So, por eso kita yan meet aki. Después kay Sabio man higher up tadi. May sila mo yan. So, el after security, habla vosotros man mismo vosotros, ana. Amanayante kenta uyi, no yo quería el bandera, no yo pisa el bandera. Tamira vosotros conmigo, malisucio. Aquel le habla, he pick up with his shoes. Makinistan men, hindi pwede man pick up with his shoes. Yung mobelan nyo kayo para ki. Pati palabra, hindi pick up. Pick up si takay sa trabaho. Manlip. Kumukul man natin, manlipter ang tina. Siya makiere vosotros Zamboanga, hindi ka nyo tan travel. Check the record. Ken may man travel. Check the record. El Ken Paco yan travel. For qué reason? Kay no quiero, si quiere cosa pasa na Zamboanga, no hay iyo. Hindi naman kita ba Superman? Pero quiero, when history happen, be there. Ya sé kami subi, kando habla que quiere eso, sa si subi bandera. Ya na kami si subi. Pero kami kanta Kim. Ya kanta kami lupang hinirang. Takay luha kumigo. Naun mano. Automatic carbine. Kene pa yung pira taliba. Where were you? No lang kita. Yan ba si Yakabermante? Pili man yung sorry. El pidió sorry. Ikaw yung pili sorry. Ikaw, ang sino yung anak yo? Hindi siya abra kumbarderia na manahente ta uyi. No may kita. Yabra si Jesucristo. Cosa se left hand, no con the right hand, manda sabi. Yabra si Saint Therese of the Child Jesus. Our Lord does not look at the greatness of our action, nor the difficulties we face it, but the love in which we put in it. No hay hindi ko no ustedes, rabia ni un purgada sang barkada kita. So, todo kita barkada. Oo. No hay quien ayudar sa Zamboanga, hindi kita. Manunyon kita. Please. Oo. Please. Pregúntate todo gente de Zamboanga, hindi ta ka. No hay yo habla bota conmigo. Y habla yo, pamor bota kanila, bueno sila. I will go there na medyo, medyo sorry, inkando. Mike. Ako man apologize. El Mike, Romer. Gracias, Alfonso. Mike. Pero acabarte, si tiene gente o tiene grupo, quiere man file case, okay lang. And sorry, repentant means change of heart. Pero ni un purgada, hindi o cambia. Love lang siyempre con este. Love lang yo siyempre con ustedes. Lang siyempre con este. Love lang yo siyempre con ustedes. Oh, hey there. Thank you, Miss Sabrina. Ah, neng dali, neng. Si question del house rule, guilty of. And I'm taking all the full responsibility. Question de bandera, culpa yun. Pero, en verdad, la que el día yo quiere para que yo man resign, rather be the sorry. Honest, honest, verdad. Ya, cuánto noche, cuánto día, la pensa yo. Pero, cuando él diga, sa mga bata, tiene mayor education, no quiero mga bata, habla. Sir, ya deja su panamon. Dapat tiene un stand-by, kasi man, si man, si man resign to ang goal. Kailan ang tribo ka namon? Kailan man alam ang kwento para di amon? Kailan man kwento para di man ang pobre? Sorry. Sorry, sorry. Hindi na. Love you. Paraya. Kasi pag man refer, ako yung public censure.